mutual respect is part of our culture, and I think we practice that even on the streets. It's not that we read the traffic rules and we by heart them and we study them. It's just that our nature, like we care for others, so we take the, Pasatate, gari tol di iyon na lai. Bay, kakipat sa inay law na. Hadon zong lang, kay gari tor boy law. Lalboy, pasao, kiputo tate. Pasao. Ikiputo ay don ding. Diya. Lalboy, nakambata siya. Diya daw di susumbe daw. Hey, haadun kiri. Bay, heme gidecek. Heme gidecek. Ngaju bila gidecek juga. Hey, jualan kit, jualan boy khante, nabi dah ni peltate. Jadi leh, tinggal je. Kentornya sok kerja. Bay, itu apa le? Auto dia. Di sana, kakak negara ketol cincin aja. Nam lenin dan waras taza. Bây giờ lên nè. Ôi helmet cái phố gì hoàn toàn. Khó hè nu. Helmet không là viên bạ đó gì. Hairstyle si sai bo ve nu, khó he. Gari tâm là gari tổ chức thấy tên gari tổ chức tàu ho. Hinge nu. Ngay đã mua bao. Bao. Bay. Ngay đã mua.